Dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyov guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq. Aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Tsawrtersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan Sanqpaq Miqyaer-euq arnan landawv jawrnan-anr tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq nymr-anr uiqler nya-eu deuq-aq Miqyaer-euq nymr uiqler-awr nae, Miqyaer-euq nymr-anr maquiqler nya ghawrnar khawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae cawqcawq tafluf, yaerbof Jarlif guigui-aer ghaq bif ghaq yur Miqyaer-anr jaceuq luf nar, khoerkhawf Miqyaer-euq nymr mae de. Miqyaer kharjawr-eu gar Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Nyiq ghaq smr ghaq uiqler taq-awr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov jawrluf nar, Miqyaer khoergar jawr ma laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khoergar jawr ma laer. Iqnan tiqkawv lof-aer Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq garkawv dzawgeuf kar-eu arlawq. โยเซฟบริหารในยามกันดารอาหาร ardanqbae sanqbof deuvma 47-anr nae mae. Maqngeur nar teugar dawq ya lavpar nar, Yorsaev shaq-eu duidui-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr-euq laer khawf aernya ngeur dur arlawq. Haeq nymq-mr heu yamq heu law-anr zawr shaq-eu aryamq arlawr mir-a. Covid 19 nargawr javluf-eu mirnae, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, yawqha-euq paeqzaq-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, yawqha-euq pudae-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, yawqha Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, mirkhanq tiqkhanq sair tiqkhanq yawqha-euq mirkhanq-anr dzoeqdzaq jov mr nmr laer shaqluf-eu aryamq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae arlawq. De nawr shaq-eu aryamq heu-anr nawq-eu daefzir-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mrluf ma laq? Yorsaev-anr hawgeuf dzawgeuf kar-eu arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Yorsaev-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kazif taq-euq mirnae, duqcir ka-ir taq-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ghoer taq-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir povka-anr dov-ir ngae, mirkhanq-anr dov-ir ngae, dzoeqdzaq mr-ir ngae, yawmuiq paq-aer mrnya-awr bawle zale-euq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Miqyaer-euq dawq heu de, aqjeq jeq-anr durla laer ghawqmya jeq-anr ciqcaev-eu nya-euq mae. Aerkhawf, ngaq-anr mrshawq tiqjeq noeqmawr lar nya. Miqyaer-euq dawq heu-aq, yar dur nga, yarkmr-anr dur nga, yar mrtaq-euq, aqjeq-anr povtser le, aqjeq-eu yar-anr aqjeq yurgeuf yurdzaq-ir le laer nar, yaerbof lafkhoer povmawr nya mae. Nawq-eu daefzir Miqyaer-euq dawq-anr povtser ngae tiqjawr, yawmuiq jeq yapov mawr mae. Yarngae ir ngae, aqjeq kataq gar ir nar khoerjeq ya yurdzaq-euq lof-aer, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 14 aer-eu, Ngar pyurshuir myawqganq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawq-euq dawqdzawr-euq garma-anr laqkhaq caer-eu ma. ข้าพระองค์ปิติยินดีในทางแห่งพระโอวาทของพระองค์มากเท่ากับในความมั่งคั่งทั้งสิ้น Yawqgar yawq tiqgar mar ngar dzae, Sanqpaq Daqbir aer-eu, nawq-eu dawq teu-aq byaq-eu navmaqtser coeq-awr nae, nawq-eu dawq teu-aq ngaq gharduq pyur hawshuir navmaqtser poeq-eu nya laer aertaq-euq mae. Nawq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq arnavni poeq-eu la? Arlawq, ngaq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq yawpoeq mir-a. Ngaq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq yawpoeq mae laer aer sher. Yawpoeq mirnae, Jaceuq sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 paq aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-eu dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arlawq, Miqyaer-euq dawq-aq, yaerbof yaerdawq-aq, baoq aryaq, huiq-eu baoq aryaq pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, nuijeq-anr taqhuiq-eu mae. Puq haw mawr haw-eu gar, arlawq, dzawr sawr-euq gar, zanrtaq khoftaq-anr teu maqmuiq laer maqngeur-a. Aerkhawf, byan dzaeqdzaeq-eu maqpov maqpar lar-eu aqjeq tiqjeq jav-aq, yaerbof yaerdawq mae. Arlawq, teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer guiqlanq saflar paw-euq garkawv Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, sanqbof dzaw gar mr-eu khawf, arlawq, aqjeq mirnae aqjeq gharduq laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni cawqpov-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq aqjox-aer maeqnaeq taq laf laer aqdui yasiq nya-eu mae arlawq. Teumirnae yaerbof-aq, aqjeq-a laer, dawqtawvluf armyav pur-anr laer, yawoer yawshuif 27, ok, tsaq nga arlawq. Narhaq ma. Yaerbof teudeuv ma armyav deuv-anr-a laer. Yawtir deuvzaq deuq lawr armyav deuv-anr-a laer. Tsaq nga arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv arlawq. Bof-eu tsawrhaq 40 ghaq byanni, bof-eu aryamq-aq bofdanq bae-anr nae bof saqsaq-eu ghaq, de, bofdanq bae-awr bof saqsaq-eu ghaq, 1600 ghae-awr nae bof jir nga. Bof baebae ghaq Morseq, bof saqsaq-eu ghaq Yorhaq, panmaeq-eu sanqbof bof-eu bof ngae arlawq. Yawoer 39 pu khoer oeq za khoer aqjeq jeq laer-a laer. Zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zmqdawq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu, nar yawshuif smq za aqjeq jeq laer-a. Zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu, yawmuiq mir-a. Teumirnae yaerbof teu aqjeq-a laer. Miqyaer sanqbof. Miqyaer-euq dawqkawq. Ok, tsaq nga laq. De, Miqyaer-euq huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv mae arlawq. Aqduimaf ardanq bae-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae dzawluf-eu nyiq khof khawf lar ma arlawq. Morseq nae Yeqsur maqdaef le minav 1400 khof jav ngae bof nga. Deuvma 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv arlawq. Ardanq bae-eu deuvma 1-anr nae 2-anr keuvni-aq, bae mir baebae-eu garkawv, khoernar 3 nae 5-anr keuvni-aq, tsawrhaq coq-ir-euq garkawv arlawq. 6-anr nae 9-anr keuvni-aq, Noraq hawr-eu lawqlawqma tsov-euq garkawv arlawq, mirtsaq-anr ircuf danqpymq-euq garkawv. Deuvma 10-anr nae 11-anr keuvni-aq, Baqburloq nymrgor ma-eu tsov-euq garkawv. Khoernar teu-aq ardanq bae-eu pav nga arlawq. Nyiq pav tiqpav-aq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr baelar arlawq. Deuvma 12-anr nae 23 keuvni khoernar, aqsurghaq daefzir tsaq. Deuvma 24-anr nae 26-anr keuvni-aq, Irtsav-euq daefzir. Khoernar aqsurghaq daefzir tsaq. Ok, Yaqkov-euq daefzir nar deuvma 27-anr nae 35-anr keuvni. Khoernar 36-anr nae 40 keuvni aqsurghaq daefzir garkawv tsaq. Ok, 37-anr nae 50 keuvni Yorsaev-euq daefzir arlawq. Iqnan-aq deuvma 47, heu teu mar de 48 aqkar jawr-anr nar, เปิดเทอม lef ngae par dzaw davlef ma arlawq de. Hae dzeurlaf ngaejawr-anr ardanq bae-eu sanqbof deuvma 46 arlawq, aqduimaf Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawq, ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ heugar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq aqjeq jeq la aernar, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัยและเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ Arlawq, Yaqkov Irjirtuv jawr-ir-eu khoer-aq, Miqyaer-anr narhaq-awr nae, Miqyaer ir-awq, ngar nawq naeq-aer jawr ma, heugar bibaw biza le ma laer dawq ngaeqghae-awr nae, aerma Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr, Miqyaer sarjax dzaq-eu gar dawqpae taq-awr nae ir-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqda Irtsav-anr Miqyaer nae aernaeq-aq taq ir laer aer mirnae maqir-aq. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda mawf Miqyaer-anr maqnarhaq ni ir-awr nae, aercuiv cuiv nae maqngeur lawnmr-aq, aqyawf miqzaq aqcawq nae bi sheuqgeuf-eu lawq mae arlawq. Teumirnae Yaqkov dzawgeuf nga arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-euq gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าอยู่ในฐานะแขกเมือง Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq daqyan lof-aer taef-a de. Tiqgar nav nuikhanr jav-awr nae yawqha khar noeq khar lov lof-aer maqngeur. Miqyaer aqgeu gar bijawr mawf-eu nga. Miqyaer aqgeu gar bijawr mawf-eu nga laer tsermr-eu haeq-eu smr jeq. Tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jawrduq nga laq. Nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu jawrduq nga laq. Smr, ngaq-euq gharduq Miqyaer-euq maeqshi arsaq saqler ngae mrpoeq lafsawq za-eu jawrduq nga laq laer povduq-awr nae jawr-ir Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer lawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur. Miqyaer nae tser-eu nar geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม แต่ การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม Daehaeq gar Yaqkov-euq zaqdeuq aqyawfmaf-anr hawngae-aq, aqyawf ghaq aqyawf daefbuf daefcawv taq-a. Arlawq, aerkhawf ni, Miqyaer aqyawfmaf-anr tser-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr tser-eu khoer-aq, aqyawfmaf geur-eu mirnae maqngeur-eu. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr tser-euq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer zmq nya-eu geur-eu tsawrhaq pyeuflar-a. Arlawq, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq garnae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu garnae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที De, Yorsaev huqbaw zaqyo tiq ghaq lof-aer aqyawf dzoeqdzaq za-eu teu-aq, arkhof khawf dzaeq ghaq maqngeur-a de. Tiqdzerdzaq-anr aernar, aqnyir nyir saq ghaq maqngeur nga laer-aq, 11 ghaq tiq ghaq nga de. Aqnyir ghaq khawf ni-eu Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqnya-eu mirnae, ardov deuq-anr dzoeqdzaq mrnya. Teumirnae, tsawrkhav khav-eu aer-eu-aq, arkhof nae taef maqir nga. Ngeur lawnmr-aq, tsawrkhof khawf dzaeq-eu ghaq aqyuif yabi geuf-a laer aer lawnmr-aq, taq mirkhanq-anr khawf dzaeq dzaeq armyav ghaq, armyav khof khawvlar-euq jawr law maqsiq, 90 dzaeq-ir khawf jawr nga teu. Nar, khoerghaq-anr yabi geuf laf laq maqngeur-a. Aerkhawf, nuima taqnya-eu dzoeqdzaq mrnya-eu ghaq-anr yabi geuf mae. Arlawq de, teumirnae, aqduimaf nuima maqya huiq-a de, arkhof khawf dzaeq le laer. Nar tiqdzerdzaq-ir aernar, ngar arkhof yawnyir mirnae laer nuinyir maqya nyir-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqnya nar, haeq khoer mae, Miqyaer nawq-anr zmq nya-eu nawr tsawrkhav khavlar nga laer aer nya-eu. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า Arlawq de, khoerjeq, Yaqkov-eu zaqyo aqyuif deuq nae Yorsaev-anr anqdzaq ghae-awr nae aqyawf paeqzaq or, yawbanq yawlanr yawkaf yawsir, nuima nar nuima cawv nuima baw, tiq ghaq tirghaq maqghoer maqgaq maqjan coer khoerjeq jav mae. Aerkhawf ni-euq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ha paeqzaq yawmuiq paq-aer saqmuiq nya mae. Tiqkawv lof-aer uqdzoer lar-awr nae yawmuiq paq-aer saqmuiq nya mae. De teumirnae Miqyaer guiqlanq yawdzanr ghoe-awq laer ghaq bif mawf nya teu-aq, Ardanqbae sanqbof deuvma 46 garkawv aqjeq laer, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-eu garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. Iqnan-aq, Ardanqbae sanqbof deuvma 47 arlawq, Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq, Yorsaev shaqdui dui-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr-euq garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu. Heu garkawv-anr nae dzawgeuf ngae tiqjawr, aqdui-anr khawf taf-eu jeq pyeuf mae de, nawq-anr khawf taf mae de. Yorsaev-anr Miqyaer nae dzoeqdzaq bimr lof-aer Miqyaer nawq-anr dzoeqdzaq bimr luf-aq, Yorsaev Irjirtuv teu huihuiq-aer ghae gar dzoeqdzaq mr-euq khoergar khoertiv lawnmr maqngeur dur. Aerlawr khawf, hae, nawq-eu daefzir-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawq-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawr dzaw-awr sawr-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawr mr-awr shar-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawq-eu zawqjir nawr yamr-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-eu teu khawf ni, hae gar iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf kar-eu. Ngar zawr yaler-eu yaerbof heudeuq arlawq, Yorsaev-euq daefzir-anr tsaq gar nae-aq, Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24 aer-eu, yawbymr deuq-eu aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq-aq, aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Nawmaf-anr khawf yale mya laq, yawmuiq mya laq? Hae tiqkawv lof gui kar-eu arlawq. Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24, tiq nyiq smr, yawbymr deuq-eu aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Teumirnae nawr nyiq jeq tsergeuf nya nga. Yawbymr bymr le laq, maqngeur nar nymrgawq yawdoer geuf le laq? Aqgeu jeq geuf le? Yawbymr geuf ma laq? Yawbymr geuf-awq, yawbymr geuf-awq. Aqjeq mirnae, yawbymr bymr nar ya uvlanr taef-a, ya dzoeq taef-a, dzoeq nya taef-a. Aerkhawf, nymrgawq gawq nar aqjeq-aq, aqcawq nae yabi katir-eu mae, aqcawq nae yabi tae-eu mae, yabi gur-eu mae, yabi aer-eu mae. De teumirnae, nawr aqcawq nae bi katir-eu bi aer-eu tsawrhaq pyeufle laq? Maqngeur nar, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq pyeufle laq laer nawq navni jav mae de. Hae khoerjeq, Yorsaev-euq daefzir teu Sanqpaq Yeqsur-anr durler gar nae-aq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof, 1500 khof aerghaq jav ngae nae daefle-awr nae, Maqngeur, tiqtanr ghoeq yar khof nga siq, ขอโทษที khoer-aq Morseq nga. Tiqtanr ghoeq yar khof dzaeq ngae nae jav ngae nae daefle-awr nae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngae aqjox dur la laer Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a. Teu sawr-aq nga. Ngaqli aqnyir ghaq arlawq zaqyo jeqtsaq nae janr-euq nga. Aqgeu ghaq jeqtsaq aqgeu ghaq da nga laer siqlar nga laq? Khoerjeq ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น aer mae arlawq. Aqda zaq aqda-anr dur-eu laer aerlof-aer. Aerkhawf nganyaf da zaq garkawv maqngeur de iqnan. Yorsaev-euq daefzir hawr-eu Yeqsur-euq daefzir aqjox-aer dur-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Aqda gaq-eu zaqyo pyeuf-eu mae. Yorsaev-anr aqda Yaqkov gaq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr Aqda Miqyaer gaq-eu mae. Aqda-anr yawr bovnaeq-euq, arlawq, Yorsaev Yaqkov aer-eu lof-aer ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq zawr muiq-eu yawr bu zaqli laer aer-eu mae. Aqda nae maernmr deuq jawrgar bi ir-euq mae. Arlawq, Yaqkov nae Yorsaev aqyawf ardov deuq jawrgar bi ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf Miqyaer-anr jan-eu jeq bae-eu heu-aq Yeqsur nae bae-eu maqngeur de. Mq bae mir bae bae-euq nar, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov jav-euq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrlar-euq nar bae-euq mae. Teumirnae tiqdzerdzaq-aer nar, Yeqsur maeqhu jawr taq-eu deuq-aq Yeqsur ardov deuq lof-aer dur-a. Haeq khoerdeuq jawrgar Miqyaer nae khaerghae lef-euq mae. Maernmr deuq byae-eu mae. Arlawq, Yorsaev ardov deuq Yorsaev-anr maqhageuf-a. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqsur-anr maqhageuf-a. Yorsaev-anr yaeqbawq-aer janrnaeq mae, ardov bawqbawq nae. Irsaqleqlav tsawrhaq khawf Yeqsur-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq paerkhanq binyaef laev-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae, aqyawf-euq paerkhanq binyaef laev-euq mae. Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr binyaef ghae-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Yeqsur khawf sanqpaq Heqlor tae mirnae Irjirtuv mirkhanq-anr yajawr ir-euq mae. Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq nae 20 byav nae bi anqdzaq. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr Yurdav laer kur ghaq nae 30 byav nae bi anqdzaq. Yorsaev anqdzaq ghaq khawf Yurdav laer kur-a de. Aerkhawf Yurdav heughaq noeqpov noeqpar mawr nae arsaq saqlar ngae yawmuiq paq-aer saqmuiq nya. Aerkhawf Yurdav Sanqpaq Yeqsur anqdzaq ghaq noeqpov noeqpar maqmr-aq, yawqha kawqlanr yawqha paf saef ir-a. Yorsaev murjur jur-eu gar yadaq-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Portirpaq-euq miqzaq Yeqsur khawf naef sanqpaq murjur jur lar gar, arlawq, kaqmur, khaqmur lavpyeuf-eu dzaq, nymr khaqboeq nae tsawqka ghae-awq. Ngaq-anr uqduq tanq nar mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bifnaeq nya. Kuv-anr bidawv-euq mae. Yorsaev khawf bidawv, Sanqpaq Yeqsur khawf maqbi tafsaef-eu minav-aer bidawv-euq mae, arlawq. Yorsaev iqbax bitaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur khawf iqbax bitaq-euq mae, arlawq. Yorsaev yawlaeq mr-euq nyiq ghaq naeq-aer kuv lafkhoer jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf yawlaeq mr-euq nyiq ghaq naeq-aer darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-euq mae. Yorsaev 30 khof khawvlar-awr nae dzoeqdzaq mrlar. Sanqpaq Yeqsur khawf gar mr danqbae lar ngae 30 khof khawf-a. Yorsaev shaqzanq daq-awr biciq gor-euq mae. Aqyawf 17 khof khawf ngae dovle-euq taf nar, 13 khof byanni shaqshaq-aer daq daq-aer jawr nae 30 khof khawf ngae sanqpaq geufler-euq mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur khawf 30 khof khawvlar ngae maeqdanq bae-awr nae, Yorsaev aqcawq-anr iqbax pyaeq-euq mae. Aqsurghaq-anr iqbax pyaeq-a. Portirpaq miqzaq-anr khawf, aqyawf ardov deuq-anr khawfni aqyawf-anr janrlaeq laf-euq, Sanqpaq Yeqsur khawf iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqyawf-anr tafsaef-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-anr aernaeq-eu iqbax pyaeqnaeq-a. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae mr-eu maqngeur-a. Yorsaev aqyawf-euq tsawrjeuq-anr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu mae, aqyawf paeqzaq-anr lawr. Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu mae. Yorsaev cawq yawdoer khawf, aqyawf ardov deuq yawdoer khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu nga laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf yadaq-eu baqdanae aqjeq-aq, mirtsaqzaq-anr kakhof-eu naef saqdaq maqsiq nya, siqnya lawnmr-aq tov maqjanr dur laer, haeq gar yaerbof-eu gar aertaq. Aqdir aernar 200 jeq dzaeq-a de. Aerkhawf 200 jeq jeq-aer maqir ma. Haeq gar 20 jeq dawqpae 17 jeq khawfni mawrlar nga, arlawq. Yorsaev-aq zaqyo-eu pyawqnaq nga. Zaqyo lof dur nga, Miqyaer-euq zaqyo lof-aer. Teumirnae, haeq Yorsaev-euq daefzir hawngae de, aqyawf Yaqkov-euq zaqyo ngeur mae. Nar, sanqpaq Paqlawr-euq zaqyo lof-aer pyeuflar. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq zaqyo lof-anr toeqmaeq-a. Hae aqduimaf khawf de, aqduimaf-euq aqma aqda-eu zaqmiq zaqyo pyeuf ma. Aqdui aqyuif aqtsu aqdui saqlaq saqlaqma-eu zaqmiq zaqyo pyeuf ma. Aqdui-euq sanqpaq sanqma aqdui-anr dzoeq-eu deuq-eu zaqmiq zaqyo pyeuf ma. Aerkhawf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aqdui khawf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawf ghawqmya jeq Sanqpaq Yeqsur lof-aer yadaq yamawr mae. Arlawq teumirnae, hae, Yorsaev Miqyaer-euq zaqyo lof-aer pyeuf-awr nae, aqyawf-euq baqdanae guiqlanq pyeufnya-eu gar yamawr-a. Arlawq, hae dzawgeuf baebae-eu yawbae jeq. Arlawq, Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-eu, Ardanqbae sanqbof deuvma 47-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นพระบุตร เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ De, Yorsaev-euq baqdanae, arlawq, aqyawf-euq paeqzaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawrle-awr nae, nymr pov-aq, arlawq, Yorsaev aqyawf dar mawr nae tiqkhaeq jawr nae, sanqpaq paqlawr jawrgar le-eu laer aqjox ya ngaeqcawq ler la, aqjox ya aer le la laer khawf laeqhmq taq-awr nae-euq ngaeqcawq ler-eu laer urler-euq mae. Arlawq teumirnae, hae heugar nae dzawgeuf ma. Aqdui mirtsaq khoertav daqyan lof-aer yawdaef daefluf le. Daqyan lof-aer yawdaef daefluf ngae tiqdzer dzaq-aer nar, Sanqpaq Yeqsur cawba naeqlaf nar, mirtsaq-euq sanqpaq-euq maeqshi khawf le nya mae. Ngar jan ma. Maeqhu paw ngaeq-aer nar ngaeq-aer aqkaqzaq sanqpaq-euq ardeuv artiv dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq dovlar taef-a, myaqlar taef-a. Sanqpaq-euq maeqshi le nya-eu tsawrhaq dovlar taef-a. Aerkhawf khoernav maqtser-aq, mqmir nanrma bala bae-eu, mqmir nanrma bala-eu Sanqpaq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae ya urler nya taef-a laer jan ma. Aqmeq. Ngaq mirkhanq-anr, shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi urler nya taef-a laer teumirnae, de khoerjeq, Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqdui zaqyo baqdanae, Miqyaer-euq zaqyo baqdanae sanqpaq-euq maeqshi, sanqpaq laer aer ngae tiqjawr, mqmir Miqyaer khawf muiq-a, nar mirtsaq-euq sanqpaq khawf muiq-a. Hae Yorsaev baqdanae, arlawq, aqyawf ha paeqzaq sanqpaq jawrgar le nya-euq mae. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 aer-eu, Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaf mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvlar-eu shiqshaq-eu nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq. De, ghaqkhaer Beqtuvluv aernaeq laf mae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-a. Jawrnaf mrduq povluf-eu, tiqkhaeq larkhaeq jawrnaf mr-eu, jawrzif-eu maqngeur, jawrtsaev-eu maqngeur, ghaqnaq naq-eu gharduq, jawrnaf mr-eu gharduq, aqjeq lof-aer, daqyan lof-aer, mirtsaq khoertav. Teumirnae, haeq heulof-aer tiqkhaeq larkhaeq jawrnaf luf ngae, daqyan lof-aer jawrluf ngae, murjur jur lar-eu jeq, maershuir shuir lar-eu jeq, ghawqmya jeq jav. Haeq teudeuq-anr yayanr-a, teudeuq-anr ghaqler-awq, teudeuq-anr byaerdzae-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 9 aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr aqcawq-euq mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer jawr-ir-euq mae. Aqyawf-anr durni Miqyaer-euq sarjax za-euq Irtsav hawr-eu Yaqkov khawf, aqyawf lof-aer saeqghawv ghawv ghawv-aer jawr-euq mae. Arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq mirkhanq, Kaqlaqdaer tsawrhaq jawrgar nae, Baqburloq mirkhanq-anr nae, Urlav mirkhanq-anr nae dovlar nar daqyan lof-aer cancan-aer yawdaef daef-eu mae. Irtsav khawf, Yaqkov aqda khawf, nar Yaqkov khawf, haeq gar Irjirtuv-anr teunav navmuiq-eu jawrduq jawrzar-anr khawf, jawrziq-eu laer maqnga, jawrnaf mr-eu laer jawr-ir-eu taef mae. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, jawrnaf mr-eu taef le de, daqyan lof-aer jawr-eu taef le de, tiqnan keuvlar ngae aqdui irkanr ghofler ma. Miqyaer-euq mirkhanq-anr ghofler ma. Mirtsaq ngaq nymr maqngeur jer, mirtsaq khoertav heu-aq daqyan lof-aer daef-eu taef ma. Aqdui-euq nuima mirtsaq-anr ardzaeq-aer taqgaq. Miqyaer-anr gaq-awr mqtav mirkhanq-anr li-eu maqbaw-eu mirkhanq-anr gaq-awq. Sanqpaq Yeqsur, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya. Mirtsaq tanqkhawr heu-aq, jawrnaq mrduq taef-a. Jawrzif le laer noeq-eu tsawrhaq khawfni, li-eu maqbaw ni-aer maqjawr nya. 100 khof aer-awq khar myaq khawf, khoernar ya byaerdzae yaf-euq mae. Aerkhawf, jawrnaq taef-aer maqngeur-eu jawrduq, zif-eu li-eu maqbaw ni, arsaq saq-eu maqbaw ni, jawrnya-eu jawrduq tiqgar jav nga. Mqtav mirkhanq laer kur-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe nga. Sanqpaq Yeqsur garma tiqkanr danr taef khoerkanr mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer kar tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Jan nar, ghoe nar, maqya cawv-ir-a. Shiqbuir lanma maqya ir-a. Aerkhawf, mqtav mirkhanq-anr irkanr ya ghofler mae. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-euq nuima-aq, Ya'we Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr dur-awr, Ya'we Miqyaer khar yur pyawr mawf-eu paw ir-eu mae. Hae, sanqpaq paqlawr Miqyaer-anr maqjan-a siq. Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Aerlawq khawf Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae, mirkhanq sanqpaq zmq nya nga miq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anr-eu ircuf aqgeu paw yur pyawr ghae nar khoer paw ya ir-eu lof-aer, nawmaf aqmuiq muiq haw maqlaq khoerjeq, aqjeq arpaf paf ma, boeqma arpaf khoer lawr, loe anr mae lawr, ircuf dawv anr nae laer, hae, tsawrhaq-euq nuima, sanqpaq deuq-eu nuima, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anr-eu ircuf tiqdzuif lof-aer aqgeu paw yur pyawr nar khoer paw ya ir mae jeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr yashar nga. Miqyaer-eu sanqpaq sanqma deuq, nawr jawr paw yoerkhof laf ni, nawq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqni bi yoer laf-awq laer. Teumirnae, hae, zaqyo baqdanae, Yorsaev baqdanae aqyawf paeqzaq urler mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu mirtsaq sanqpaq maeqshi khawf urler nya taef-a arlawq. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะโครงกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Arlawq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 47 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yorsaev paqlawr jawr-eu gar le-awr, dzawrgaq-eu lafkhoer aer-eu, Ngaq da hawr-eu ngaq-euq maernmr deuq, aqyawfmaf-euq yawrmaf deuq, mawrner mawrmaf deuq hawr-eu kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf yur-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr nae oekeuv taq-euq mae. Nymq-mr aqyawfmaf Goqsheq mirtsaq-anr jawrluf-eu mae. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-euq lafkhoer nae ngaq ghaq tser-awr, Paqlawr-euq maeqshi sheuqmawr ler-euq mae. Khoerngae, Paqlawr aqha maernmr-anr narhaq-eu, Nawmaf aqjeq mr dzaq-eu tsawrhaq le? Khoerngae, aqyawfmaf Paqlawr-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq kuirlaf ngamaf hawr-eu ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-aq, yawr bo-eu tsawrhaq ma. Teumirnae Yorsaev aqyawf-euq aqda ardov bawqbawq Irjirtuv mirkhanq-anr jawrkeuv le-eu nar, heupov hawr taef-aer sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi sheuq-awr nae lemawr-euq mae arlawq. Nar, gar sheuq-awr le ngae, heu ngae keuvni aqyawfmaf Goqsheq mirtsaq-anr jawrluf nga. Goqsheq aernar, dawqpae laer aermawf nga arlawq. Jawrpae-eu, lepae-eu laer aermawf nga. Arlawq khoerjeq, aqdir aqma khoerjeq meuq-eu meuqma hmq-anr maqngeur-eu, khoerjeq mirkaq-anr, khoerjeq lawrgawv, nirlar lawrgawv irbaq lawrbaq khoer, iqmalavshav-anr yoe-anr-iq gar, sanqlanq dar ka-eu zawr muiq-eu jeqzaq cu duq zawr muiq-eu Goqsheq mirtsaq-anr heugar jawr nae, nar, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq ngaq ghaq tser nga. Ngaq ghaq tser-awr nae sanqpaq jawrgar le. Aqjox ghae ngaq ghaq tser-euq ngeur dur, nawmaf noeq ngae. Ngar noeq-aq, dawq ardzaeq-aer ngaeqcoer-eu tsawrhaq maqtser paq arlawq. Nar ngar noeq ngae arcuiv maqgar tsaqler-eu uqduq tsaerkanr kav kav-aer daef-eu tsawrhaq sheuq-eu nae le-euq duq arlawq. Ngaq aernar, guiqlanq yawdzanr laer aermawf nga. Maqgeur gar za-eu. Teumirnae, hae, maqsiq, Yorsaev heulof par tser-eu khawf tiqjeq maqngar. Aqduimaf dawq maqngaeq nya-eu khawf, dawq ardzaeq-aer ngaeq dzeur-eu khawf, uqduq maqkav jur nya-eu khawf, maeqtsoeq caer jur ni ghae khawf, Sanqpaq Yeqsur jan nar, Sanqpaq Yeqsur ghoe nar, nawr khawf ngar khawf khoerngaq ghaq-euq lafkhoer-anr mae. Guiqlanq yawdzanr aernar aqjeq laer, maqgeur gar za-eu guiqlanq maqgeur khawf, Yeqsur Kali-euq baqdanae urler nya mae. Aqmeq. Teumirnae nan-anr nae yawqnan navluf Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awq. Khoerngae, sanqpaq paqlawr narhaq nga, nawmaf aqjeq mr dzaq khawf dawr-eu tsawrhaq le teu laer narhaq ngae, aqyawfmaf aerkhof naeq-eu teu-aq, Yorsaev nae aqyawfmaf-anr maeqtaq yaf-eu jeq aerkhof-a de. Laeqhmq taq-awr nae aqjox ya aerkhof la laer. Aqdui Miqyaer jawrgar le ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui narhaq laer lar mae. Aqjeq jeq mr-anr jawr nae lar le teu, aqjox-aer daef daef jawr nae lar-eu le. Aqdui Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq dawqyor-awr nae Aqda Miqyaer-anr yangaeq naeqler nya. Teu aqduimaf Aqda Miqyaer jawrgar le ngae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq dawqyor-awr nae yangaeq naeqler-a de. Yorsaev nae aqyawf-euq maernmr bawqbawq-anr maeqganr naeq-eu lof-aer, sanqpaq paqlawr-anr ngaeqnaeq ler-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 47 deuvzaq 4-anr nae, aqyawfmaf paqlawr-anr paraer naeq-eu, Kaqnaq mirtsaq-anr maef dui shuf duidui-awr, nawq-euq kuirlaf-euq yawrmaf deuq gaqdzaq duq maqjav-eu mirnae, mirkhanq heu khanq-anr jawrnaq mrle-euq ma. Teumirnae, nawq-euq kuirlaf-anr Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf-awq. Khoerngae, paqlawr Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawqda hawr-eu nawq-euq maernmr deuq nawr jawr-eu gar oekeuv taq-euq nga. Irjirtuv mirkhanq heu nawq-euq maeqshi javluf mae. Nawqda hawr-eu nawq-euq maernmr deuq mirkhanq heu khanq-euq lafkhoer nae muiqdzaeq-eu jawrduq-anr bijawr-awq. Aqyawfmaf-anr Goqsheq mirtsaq-anr bijawr-awq. Aqyawfmaf-euq lafkhoer jeqzaq-anr yawmuiq-aer bonya-eu tsawrhaq jawr nar, ngaq-euq jeqzaq dawqtawvluf-anr bo-eu aqyuif bigeuf-awq. Hae, Yorsaev maernmr bawqbawq, Yorsaev nae maeqganr taq-euq mirnae sanqpaq-anr ngaeqcawq nya. Aqdui khawf Sanqpaq Yeqsur nae maeqganr naeqlaf-eu gar dzawgeuf-eu nar, Aqda Miqyaer-anr ngaeqcawq nya ma. Aqmeq. Nar ngaeqcawq ngae tiqjawr hae, aqyawf ha maernmr Irjirtuv jawrle-euq teu-aq, jawrtsaev le-eu maqngeur, yurgeuf le-eu maqngeur, daqyan lof-aer jawrle-eu taef le laer aqjeq aer nga laer. Haegar Kaqnaq mirtsaq-anr maef-awr shuf-eu mirnae, yawrmaf arma jeqzaq gaqdzaq duq maqjav-eu mirnae, jawrnaq mrle-eu taef le laer aernaeq, jawrnaq mrle-eu. Saeqghawv ghawv-awr nae tiqkhaeq larkhaeq. Teumirnae Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf-awq. Hae teumirnae aqdui Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae haeq heu mae. Miqyaer-eu, mirtsaq heu-aq ngar jawrnaq mr taef-a. Haeq gar jawrnaq mrlaf ngae nawq-eu guiqlanq bikeuv naeqlaf-awr, ngar yabo-eu yalavsav-eu jeq, yahaw-eu jeq, yawmuiq paq-aer bihaw bibo sar naeqlaf-awq. Nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef mawf mya. Aqmeq. Nar, paqlawr aernaeq-euq mae. Kharmuiq-eu mirtsaq-anr jawr-awq. Goqsheq mirtsaq uqshoe aer-eu lof-aer, lawrgawv khoerjeq, lawrbaq khoer, iqmalavshav-anr yurduv iqgar khoergar kharmuiq-eu mirtsaq, mirtsaq mirmuiq aqjeq nga, tanqdaq irtaq-euq mirtsaq laer khawf sawv nga. Teumirnae mirtsaq mirtsur anr-eu shaqtsur anr-eu mirtsaq laer, teumirnae kharmuiq-eu mirtsaq-anr jawr-awq laer. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr Miqyaer-anr tanqshar nar, kharmuiq-eu jawrduq-anr yajawr mae. Aqmeq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer aqdui daefnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr ghoe-awr nae aqyawf bif ma laer aertaq shar-eu tsawrhaq-anr. Teumirnae, Yorsaev-euq baqdanae aqyawf ardov bawqbawq sharnya-awr shar-eu lof-aer za mae. Kharmuiq-eu jawrduq-anr yajawr nae nar, jawrduq za-eu taef-aer maqngeur, dzaqdzaq dawrdawr za-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq nga, aqyawfmaf-anr gar khawf parbi nga siq. Aqyawf-euq jeqzaq-anr bo-eu, aqyawf-euq gar mr-eu tsawrhaq, sanqpaq-euq gar mr-eu gar parbi naeq nga siq. Arlawq teumirnae, heugar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Ardanqbae-eu deuvma 47 deuvzaq 4 arlawq, uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Aqyawfmaf paqlawr-anr aernaeq-eu, Kaqnaq mirtsaq-anr maef dui shuf duidui-awr, nawq-euq kuirlaf-eu anr-eu yawrmaf deuq gavdzaq duq maqjav-eu mirnae, mirkhanq heukhanq-anr jawrnaq mrle-euq ma. Teumirnae, nawq-euq kuirlaf-anr Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf-awq. Arlawq, hae teugar aer gar narhaq ngae, paqlawr-anr aqjeq jeq laer shar-eu nya, aqjeq jeq laer dzawrnaeq-euq nya. Maef-anr shuf-eu jeq jav nga. Aernaeq nya, Miqyaer nae jawr-eu gar maqjawr-eu nar, maef-anr shuf-eu jeq jav. Maef-anr shuf-eu jeq jav-eu teu-aq, nawr jawrduq maqtsaq gar jawr-eu luf arbor, jawrluf ali-or laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf mae. Maef-anr shuf-eu heu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, guiqlanq saflar paw maef-anr shuf gar aer ma de. Nawr maef-anr shuf luf nar, jawrduq jawrtsaq nyiq jeq tiqjeq, yawrgaq dzaqduq, yawqha mawrdo taef-aer maqngeur, yawqha lavsav-eu jeq, yawqha yamr-eu jeq maq lavsav javni pyeuflar taq-euq mirnae, jawrnaq mrle-euq taef le, jawrgeuf le-euq maqngeur, jawrtsaev le-euq maqngeur, Irjirtuv mirkhanq deuv geuf le-euq maqngeur. Hae, Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf laer, khoerjeq sanqpaq paqlawr-anr shar-eu mae arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 13 aer-eu, tsawrhaq khoerdeuq jan-eu lafkhoer shir-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr maqza-aq. Aerkhawf, garmanr kaq-eu garnae khoerdeuq-anr yamawr-awr, aqyawfmaf mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu daqyan lof-aer taef ma laer, aqyawfmaf yawduq baw-awr hageuf-euq mae. Yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq, mqtav mirkhanq-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-a daqyan lof-aer taef ma laer, aqjeq nga yawduq baw nga. มีความมั่นใจ nar, hageuf coer-eu ยอมรับ arlawq. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a arlawq. Haeqnymr Yaqkov deuvma 14 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Zaqyo-euq baqdanae Aqda yawshaef khanqsaer zani, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr kharshar-eu yawqjeq navluf ngar bipyeuf lar ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer jawrgar le-awr nae shar nar, kharshar-eu jeq Miqyaer bif ma laer aertaq-euq mae. Arlawq teumirnae aqdui mirtsaq khoertav daqyan lof-aer pardaef-eu law hawrkhawf ni Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi le ur nya. Nar mirtsaq-euq Sanqpaq-anr khawfni urler nya mae. Arlawq khoermirnae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Yorsaev shaq-eu aryamq-anr maeq-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq garnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae Sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Nar dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq, daqyan lof-aer nymr-awr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก De, aqdui daqyan lof-aer yawnymr nymr-aer doer-eu aryamq nar, maqmuiq-eu jeq yamawr, aerma shaq-eu jeq yamawr, maqawq-eu jeq yamawr law hawrkhawf ni, zaqyo, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq bifnaeq laf nya mae. Yorsaev Yaqkov-euq zaqyo, Yaqkov paeqzaq, Yorsaev aqyawf-euq paeqzaq-anr ghaqnaq biza-euq lof-aer arlawq. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni aer-eu, nawmaf-euq nuima maqsar-aer taqghae. Nawmaf Miqyaer-anr jan-awr, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar nawmaf-euq gharduq jawrzar lavsav ler ma. Ngar ghofler-awr, nawmaf-euq gharduq jawrzar lavsav ghaq-euq nar, ngar tiqpov par oe-awr, nawmaf-anr sheuqlaq le ma. Ngar aqgar jawr nar, nawmaf khawf khoergar yajawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr aernaeq-eu, arlawq, aqyawf-euq baqdanae mqtav mirkhanq-eu nymr-anr bijawr ma. Aqyawf-anr jan nar, aqyawf kharjawr gar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq jir bijawr mawf nya. Deuq teumirnae, haeq teu-aq, Yorsaev aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr jawrduq laeqhmq ir-awr nae, aqyawf-euq paeqzaq Irjirtuv-anr sheuqnaq ir-euq arbar khoer mawrlar mae, arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 14 aer-eu, nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr byov ir-eu ircuf saqkhoeq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae maqmyanr-a, daefzir yawdaef daef-eu heu-aq daqyan lof-aer, maqngeur nar ircuf saqkhoeq lof-aer dur-a jeq, arlawq, ircuf cafbeur ngae uqkhoeq lof-aer saqkhoeq khoer dovlar mae lawr, arlawq. Saqkhoeq khoer armyav nan jav nya. Tiqnan jav nya mae laq? Maqjav nya. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer byov ir-eu mae, arlawq. Jaceuq deuvma 90 deuvzaq 10 aer-eu, aqdui-euq daefzir-euq arnan aryamq-aq, 70 khof yadaef-awr, ghaq anr-eu gar tsaqler-euq ngeur nar, 80 khof daefbyan nya-eu mae. Aerkhawf, nuima cawv-awr ghaq khav zmq-eu garkawv maqngeur nar, khanqsaer jaev khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmyanr maqghae-aer yaghawq ir-awr, yazaw byov ghae-eu mae. Yawdaef daef-eu-aq maqmyanr-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-a daqyan lof-aer tiqkhaeq taef-a, arlawq. 70, 80 khof aer-awq. Ghaq anr nar 80 khof nar, yawdaef daef-eu lafkhoer maqawq-eu jeq yawshaq jeq yamawr-eu mae, arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 24 aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf yarmof lof-aer dur-awr, aqyawfmaf-euq khanqsaer dawqtawvluf khawf, yarmof-eu aryaer lov ni taef mae. Yarmof-aq, nyoeq-ir kov ir-awr, aryaer khawf juq-ir ga ir-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, li-eu maqbaw ni zif-eu mae. Arlawq, yawqjeq yawq nuijeq-aq, tiqjeq-aq, tiqjeq-iq li-eu maqbaw ni maqzif-a. Miqyaer-euq dawq taef-aer, mirtsaq khoertav li-eu maqbaw ni zif-eu nyiq jeq jav. Aqjeq tsaq, tif, Miqyaer-euq dawq, nyiq, tsawrhaq-euq saflar. Tiqnan keuvlar ngae yawqjeq navluf laer TV piqtaeq-eu lof-aer mif-ir ngae tiqjawr, nyiq jeq dzer lar. Miqyaer-euq dawq hawr-eu tsawrhaq-euq saflar. Tsawrhaq-euq saflar Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu nar, Miqyaer-euq dawq naeq-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr ler. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq ni daef nar, tsawrhaq shir-eu nar, Miqyaer-euq dawq-aq Miqyaer jawrgar ghofler khawfni, tsawrhaq-euq saflar khoerghaq-euq saflar-aq yagaq ka ghae-eu mae, arlawq. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, aqdui-aq, mqtav-euq mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teu-aq Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 maqngeur nga de. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 haeq laer taq, ngar nawmaf nuima larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf nae urler-awr nae dzaqtaf dawrtaf ma, cawcaw taf ma laer aertaq, arlawq. Teumirnae, hae, aqdui mirtsaq khoertav tiqkhaeq larkhaeq taef-aer daqyan lof-aer daefluf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer cawqcawq luf cawq mawf mae, arlawq. Aqdui dawqpae jawr, aqdui aqyawf dawqpae bijawr mawf mae laer gar nae dzawgeuf ma, arlawq. Ardanqbae deuvma 47 deuvzaq 7-anr nae gui-aer ma. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq aqda Yaqkov-anr paqlawr-euq maeqshi sheuqmawr lef-awr, Yaqkov paqlawr-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, paqlawr Yaqkov-anr narhaq-eu, Nawr arkhof armyav khof khawvlar-euq le. Khoerngae, Yaqkov paqlawr-anr aernaeq-eu, Ngar daefluf canluf-eu arkhof arlav dawqtawvluf 130 khof byanlar-euq nga. Ngaq-euq arkhof arlav-aq, nymr-awr doer-eu mir-a. Ngaq-euq arkhof arlav-aq, ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq nae daef-awr can-euq gar maqkeuv nya. Khoernar, Yaqkov paqlawr-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, Paqlawr-euq maeqshi nae dov-ir-euq mae. Khoernar, Yorsaev Paqlawr nae aqyawf-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawf-euq aqda hawr-eu aqyawf-euq maernmr deuq-anr Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer nae muiqdzaeq jawrduq pyeuf-eu Laqmerseq-eu mirtsaq-anr jav-eu paertsanr bifnaeq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf-anr, aqyawfmaf-euq zawqjir-euq tsawrhaq-euq nanqmyaq-anr tsaqni dzaqdzaq dawrdawr hawsav naeq-euq mae. Teumirnae, Yorsaev aqyawf maernmr deuq, aqyawf ardov deuq sheuq-awr urler ngae, aqyawf ardov deuq nae shar ghaq-eu taf nar, hae, Yaqkov Paqlawr-anr dawq ngaeqghae naeq-euq laer aer mae. Dawq ngaeqghae-eu teu-aq, Heqbyaer sanqbof-eu lafkhoer aertaq, huiqdzaeq-eu ghaq, nyirdaeq-eu ghaq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า สูงกว่า อวยพรคนที่เล็กกว่า Aqgeu ghaq huiqdzaeq laf-euq, Paqlawr hawr Yaqkov aer ngae aqgeu huiqdzaeq laf. Mirtsaq-euq zaq-euq hawkhaeq-anr nae hawngae-aq, sanqpaq Paqlawr huiqdzaeq mae de. Aerkhawf, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawngae lawr. Yaqkov, mqtav mirkhanq-eu, mir nanrma bala bae ghaq-eu danzar pyeuf-eu mirnae, teumirnae, mirtsaqzaq nawq-anr hawngae siqma maqnaf-eu law hawrkhawf, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, Miqyaer-euq aryaq za-awr nae dawq ngaeqghae naeq nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq ngae, guiqlanq sharnaeq ngae, ghaq bifnaeq ngae, haeq khoer mae, dawq ngaeqghae-eu jeq pyeuf-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu, guiqlanq sharnaeq-eu pyeuf-eu. Teumirnae, haeq Yaqkov-anr dzawgeuf kar-eu, Yaqkov aqjeq-a, sanqpaq Paqlawr-anr dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer, aqdui khawf aqgeu gar irkeuv nar khoergar aqcawq-anr guiqlanq ya sharnaeq-a, dawq ya ngaeqghae naeq-a. De, ngar kharmawr le khar ghaenya-eu lof-aer guiqlanq sharnaeq ma, ngar guiqlanq sharnaeq nya mae laq laer arlawr. Yawnymr nymr-aer mawrni sharshar jawr dawqmaeq maeq maer jawr laer khawf maqya ghae-a. Aerlaw hawrkhawf ni de, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae nar nawr Yaqkov lof-aer dur-awr Paqlawr-anr dawq ngaeqnaeq nya. Nawr Miqyaer-euq danzar dan-anr nae nawq-anr kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq nya. Yaqkov Paqlawr-anr dawq ngaeqghae-euq lof-aer. Khoernar, arlawq, Yaqkov-anr Paqlawr narhaq nga. Armyav khof khawf lar-eu ma laer narhaq nga. Yaqkov aerkhof naeq-eu, 130 khof khawf lar-eu mir-a. 130 khof khawf lar-eu heu-aq, aqjeq laer, yawnymr khawf nymr, yawdoer khawf doer mir-a. Aqjox nymr, aqjox nymr la aernar, aqyawf-euq aqda Irtsav 180 khof daef nga. Aqyawf-euq aqda Mawq-aq 175 khof, aqyawf-euq aqpoeq Teqlav ghaq 205 khof daef-a laer aertaq-eu. Gar ciqcaev nar nmr-a, yawnymr-aq yawnymr nga. Heungae aqyawf 130 khof khawf-awr nae 147 khof khawf ngae shir-a de. Irjirtuv mirkhanq-anr 17 khof aer ghaq jawr-a. Yorsaev irkanr nae dovle ngae armyav khof khawf-a laer, 17 khof. Mae, Yaqkov Yorsaev-anr 17 khof bosav-euq lof-aer, Yorsaev nae Yaqkov-anr armyav khof bosav naeq nga. 17 khof bosav naeq nga. Yawnymr mir-a. Nar, yawdoer mae laer aqjox aer laf haw. Aqyawf maqmuiq-eu dzerdzaq-anr haw-eu paq nga, Yaqkov beu. Yawdoer mae laer aer ngae khoerngae tiqjawr, aqyawf-anr keuvlar kharngeur jeq noeqmawr ler-eu dur arlawq. Maqdaef le mirnae aqyawf ardov naeq-aer dawq-eu nar, aqyawf-euq huqbaw zaqyo khoer pirgeuf-awr nae caevbyov. Irkanr jawr ngae, Ersawr naeq-aer dawq cae, Laqbaq naeq-aer jawrler ngae Laqbaq naeq-aer cae. Irkanr par ghofle nar, aqyawf-euq zaqmiq Dirnaq yaeqbawq bi ghae-awr, sheuqkmq muiq-eu tsawrhaq deuv saef jir. Nar ghawqmyanr maqghae, aqyawf gaq-eu zaqyo Yorsaev shirbyov mae laer aqyawf nuima cawv nuima narghawq shar ghae-eu lafkhoer yadaef-euq mae arlawq. Nar, aqyawf aerma aqyawf-euq daefzir-anr khoergar noeqmawr ler-eu dur khoerjeq sanqpaq Paqlawr-anr aernaeq ngae lawr. Nar, ngaeqghaq-awr kharngeur jeq ngaeqghaq-awr nae aqjeq par janr nga laer dawq ngaeqghae naeq-eu. Teu teumirnae, hae, Yaqkov-anr dzawgeuf kar-eu kharmawr ngae, Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, arsaq saq ngae khawf Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, Miqyaer bosav luf-ur laer dawq ngaeqghae naeq-awr nae saq-euq arlawq. Khoertaf nar Yorsaev aqyawf ha paeqzaq dov-ir-awr nae, Yorsaev nae aqyawf ha paeqzaq-anr bosav naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bosav naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Aqdui-euq guiqlanq saflar paw maqaer, shiqshaq jir paw maqaer, nuima laqkhaq caer nuikhanr shirni maqaer, teumirnae zawr doer-eu zawr nymr aryamq lafkhoer khawf, Sanqpaq Yeqsur jan nar ghaqnaq bifnaeq laf nya mae de. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, daqyan lof-aer nymr-anr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma aqdui-anr ghaqnaq bifnaeq laf nya mae laer arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 47 deuvzaq 9 lafkhoer aer-eu, khoerngae Yaqkov paqlanr aernaeq-eu, Ngar daefluf canluf-eu arkhof arlav dawqtawvluf 130 khof byanlar-euq nga. Ngaq-euq arkhof arlav nymr-anr doer-eu mir-a. Ngaq-euq arkhof arlav ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq nae daef-awr can-euq gar maqkeuv-a laer aernaeq-euq mae arlawq. Maqsiq yawdoer laer aer ngae, Yaqkov khoerlof aerluf ngae noeqmawr ler-eu dur arlawq. Aqyawf daefle ngae nae irkanr jawr ngae yashaq yadaq-eu khoer, huqbaw zaqyo aryaq lugeuf-awr nae, Ersawr aqyawf-anr saef-eu laer tae-eu mirnae Laqbaq naeq-aer caevjawr ir-euq. Irtsav-anr jaqmyawf myawf-eu garkawv, Laqbaq naeq-aer cae-eu garkawv arlawq, Dirnaq yaeqbawq bif ghae-awr Sheqkuq meuq-anr jawr-eu zaqyo li deuq, Smrmoq hawr-eu Leqbir nae saefdzae jir-euq garkawv, Yorsaev byov ir-euq garkawv, hae nymq mr khawf maef-awr shuf-eu jeq keuvle garkawv arlawq, teumyav daeflaf-eu khawfni-euq teunav nav-aer shaq-eu teumyav myav jeq-aer yamawr-euq mirnae, maqsiq nawr shaqnya aer-eu teu, nawq-eu daefzir yawdoer jeq yamawr nya aer-eu teu Yaqkov myavni yamawr ma. Teunav nav maqdoer nga siq ma arlawq, Yaqkov lof-aer maqya mawr-eu nar. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 1 aer-eu, Ya've Miqyaer ngaq-anr yawrbo lof-aer bosav luf-eu mirnae ngar tiqjeq maqnymr. Yawdoer jeq yamawr mae laq, maqawq-eu jeq yamawr mae laq aernar, yamawr mae de. Haeq khoer-eu lafkhoer Miqyaer hawluf mae. Teumirnae ngar narhaq nya. Shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer aqdui naeq-aer maqjawr-eu laf laq? Yorsaev-anr shaqzanq keuvle ngae Miqyaer maqjawr laf laq? Jawr mae-iq. Jawr-eu mirnae, Miqyaer shaqzanq bi keuvle-eu teu-aq, aqyawf-anr ghoe nga laq, aqyawf-anr dawqpae taq nga laq laer tser mr mawf-eu tiqjeq pyeuf-eu paq nga-iq. De teumirnae Miqyaer nawr shaqzanq yatanq puq ngae, Miqyaer nawq-eu dawqpae jawrluf mae de, aqyawf-anr ghoe-awq, aqyawf-anr jan. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, Kharbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Mirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, daqyan lof-aer nymr-anr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก ให้เรามีที่พัก ให้เราพักได้ Arlawq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่ง และดีกับผู้คน Arlawq, Yorsaev dzoeqdzaq mr-eu teu de, aqyawf-anr hawngae sanqpaq paqlawr par muiq par sanr dzaeqlarni mr-awr, Irjirtuv tsawrhaq taef-aer maqngeur mirkhanqzaq-anr muiqni dzaq-awr dawr-eu jeq javni mr yaf-euq mae arlawq. Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 2 heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-eu shardawq nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur shar-eu, Aqda-or, aryamq keuvlar-euq nga. Zaqyo-euq baqdanae nawr yawshaef khanqsaer zani, nawq-euq zaqyo-anr yawshaef khanqsaer biza naeqlaf-awq. Nawr tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav-euq aryaq aqyawf-anr biftaq-euq lof-aer, aqyawf-anr khar anaeq taq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq nya-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-eu-aq, Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq-anr zmq naeqlaf-awq. Nawq-euq yawshaef khanqsaer, nawq-euq baoq, nawq-euq gaq-eu jeq, nawr or lof-aer or-eu jeq bifnaeq laf-awr nae, aqjeq ghae-euq nawq-anr yawshaef khanqsaer lawrnaeq nyani, hawr-eu nawq nae ngaq-anr bijan-euq tsawrhaq deuq-anr, Kalizaq deuq-anr, Miqyaer zaqdeuq-anr, Aqyawfmaf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bifnaeq nyani. Teumirnae yawluiv luiv-aer ya aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqyawf-anr cantae-eu tsawrhaq deuq guiqlanq biza ni. Teumirnae haeq heu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu lof-aer aqdui jir Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yadaef-a arlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20 nae 21-anr ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq nga zawr muiq-eu dawq pyeuf mae. Aqdui jir-euq dzawgeuf-awr nae aqdui-euq dawq bipyeuf lar-awq arlawq. Yawqha-euq dawq bipyeuf lar-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-iq-eu lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Ngar yawdaef daef-eu heu-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Arlawq, 21-anr maqbof-anr taq ngaq heugar arlawq. Ngar daef-eu-aq Kali ma, ngar shir nar jirjeuq za ma. Nar 22 par aertaq-aq, ngar daef nar aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef ma. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer janlarni, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni daefnya ni gharduq ngar yawdaef daef ma laer aertaq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 aer-eu, nawmaf kharmr-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Teumirnae, nawr aqjeq kharmr-eu teu nuima keuv-awr shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer mr nar-aq khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorsaev-euq daefzir teu mawrlar mae. Arlawq, aqyawf yawdaef daef-eu teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqyawf-euq sanqpaq paqlawr muiqlar sanrlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni aqyawf dzoeqdzaq mr-eu, shaq-eu aryamq-anr, maef-anr suf-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr gar yamawr mae. Teumirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่ง และดีกับผู้คน Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-euq aqyuif aqtsu deuq muiqlar sanrlarni hawr-eu aqcawq-anr muiqni yawdaef daefluf ma laq? Ardanqbae sanqbof hawr-eu Kaqnaq mirtsaq-anr jav-eu pyur dawqtawvluf caer-euq arpoeq yur uiq-awr, paqlawr-euq nymr-euq lafkhoer jeqhmq taq-euq mae. Irjirtuv mirtsaq hawr-eu Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer kharjav-eu pyur dawqtawvluf zmqdzae jir ngae, Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf Yorsaev jawr-eu gar lar-awr aer-eu, Ngamaf-anr dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-awq. Ngamaf pyur maqpar jav-eu mirnae, nawq-euq maeqshi bishir-eu laer maqlor. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Nawmaf pyur maqpar jav-euq ngeur nar, nawmaf-euq jeqzaq deuq tae le-awq. Ngar nawmaf-anr jeqzaq-euq arpoeq caer bifnaeq ma. Khoernar, mirkhanqzaq deuq jeqzaq tae-awr, Yorsaev jawr-eu gar oe-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr manq, yawr, mawrner, manq tanqlav-euq arpoeq dzaqdzaq dawrdawr parnaeq-euq mae. Khoermirnae, khoerkhof khoflan ni Yorsaev aqyawfmaf-anr jeqzaq dawqtawvluf nae dzaqdzaq dawrdawr parnaeq-euq mae. Hae, aqjeq garkawv dzawluf le laer iqnan, Yorsaev maef-awr shuf ngae, aryamq-anr dzoeqdzaq mrluf-eu arlawq. Maef-awr shuf-eu teu ardzaeq-aer dzeur-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr taef-aer maqngeur-eu, Kaqnaq mirtsaq-anr keuvni de. Maef-awr shuf-eu zawr myaq-eu mirnae, nar, caer zeur le ngaq, pyur yur nae, pyur kharjav yur nae zeur le nga. Zeur le nar, Yorsaev pyur khoerdeuq yur-awr nae aqyawf-euq nymr-anr yurtaq mae laq? Maqngeur-a. Aqsurghaq nymr yurtaq laer aertaq, caer-euq arpoeq yur uiq-awr paqlawr-euq nymr-euq lafkhoer jeqhmq taq-euq mae. Aqyawf-euq maqngeur, aqyawf yurgeuf-eu maqngeur. Aqyawf-euq sanqpaq-anr mrnaeq-eu kuirlaf zaqkhav, sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae mrnaeq-eu nar, pyur khoer nae zeur le nar, mirkhanqzaq deuq pyur zmqdzae jir nga. Zmqdzae jir nymr pov-aq, jeqzaq taef maqpar jawr mirnae, jeqzaq tae tae-aer caer par geuf le nga. Nar jeqzaq khoerdeuq aqsurghaq nae bi bo-eu tsaq. Yorsaev-euq ardov bawqbawq lawr nar, aerkhawf aqsurghaq-euq gharduq bonaeq-aq, Yorsaev-euq gharduq mae laf? Maqngeur-a, sanqpaq Paqlawr-eu gharduq bonaeq-a arlawq. Teumirnae pyur jeqzaq nar nymr pov aqjeq par jav, aqjeq par zmq nga. Deuvzaq 18-anr nae, khoerkhof jir-awr nyiq khof tiq khof dovle ngae, aqyawfmaf Yorsaev jawr-eu gar lar-awr heulof-aer paraer-eu mae. Ngamaf, ngamaf-euq sanqpaq-euq maeqshi tiqjeq-iq maqzaf taq. Ngamaf-euq pyur dawqtawvluf zmq jir-euq-anr, ngamaf-euq jeqzaq deuq khawf, ngaq-euq sanqpaq-euq pyeufjir-euq mae. Ngamaf-euq mawrdo hawr-eu ngamaf-euq mirtsaq maqngeur nar, ngaq-euq sanqpaq-anr bif-eu tiqjeq-iq maqpar jav ma. Aqjeq ghae-eu ngamaf hawr-eu ngamaf-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi yacawv ir-eu la? Ngamaf hawr-eu ngamaf-euq mirtsaq-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-awr nae zeur naeqlaf-awq. Khoernar, ngamaf-aq, Paqlawr-euq zaqkhav geuf jir-awr, ngamaf-euq mirtsaq khawf Paqlawr-euq bipyeuf ma. Ngamaf maqya shir-aer yadaef ni hawr-eu mirtsaq mirtsoeq maqya tsoeq-ir ni caer siqyoeq bifnaeq laf-awq. Euq pyur hawr-eu jeqzaq khawf, sanqpaq Paqlawr-euq pyur hawr-eu jeqzaq pyeuf jir-awr, nymr pov aqyawfmaf armyav jeq dzeur lar nya lar. Aqyawfmaf-euq mawrdo hawr-eu aqyawfmaf-euq mirtsaq, aqyawfmaf-euq daefzir hawr-eu aqyawfmaf nymr dzanrzar mirtsaq hawr-eu yar mr dzaq khawf dawr-eu mirtsaq. Khoerngae tiqjawr arlawq teu yur-awr nae ngamaf dzaqdzaq dawrdawr jav-awr nae daefnya ni, mirtsaq nawq-eu sanqpaq-euq Paqlawr-euq mirtsaq bigeuf jir-awr, ngamaf-euq daefzir heu-aq sanqpaq Paqlawr-euq zaqkhav yageuf ma. Yaerbof lafkhoer aertaq de, tsawrhaqzaq yawqha-euq ghaq-anr ghoe ngae keuvni-aq, maqdzeur-ir nya. Aerkhawf, tsawrhaqzaq arsaq saqlar-awr nae Miqyaer-anr ghoe jir nar, Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bidaef laf nya-eu mae. Aqmeq. Deuvzaq 20-anr nae gui-aer ma. Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer kharjav-eu mirtsaq dawqtawvluf, Yorsaev nae Paqlawr-euq gharduq zeur tsaev jir-euq mae. Maef dui shuf dui dui-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav yawkhav-aer keuvle taq-euq baqdanae, Irjirtuv tsawrhaq deuq yawqha-euq daeyar anqdzaq-euq mae. Khoermirnae, mirtsaq khoerdeuq Paqlawr-euq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq deuq-anr-aq, Yorsaev aqyawfmaf-anr meuqdeuq-eu lafkhoer bijawr urle-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-euq mirkaq tiqdzer dzaq-anr nae yawqdzer yawq-anr keuvni khoerlof-aer janr-euq mae. Yorsaev nae maqzeur-euq mirtsaq, pirma deuq-euq mirtsaq taefmae. Aqjeq mirnae aernar, pirma deuq-euq shaqbymr-aq, Paqlawr nae za-awr, aqyawfmaf dzaq-eu shaqbymr-aq, Paqlawr nae bifnaeq taq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-aq, yawqha-euq mirtsaq maqanq-a. Arlawq mirnae, aqyawfmaf-euq pyur, aqyawfmaf-euq jeqzaq, aqyawfmaf-euq mirtsaq hawr-eu aqyawfmaf-euq daefzir khoer-aq, sanqpaq Paqlawr-euq pyeufjir mae. Arlawq teumirnae heugar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่งและดีกับผู้คน Arlawq, kharngeur-eu jeq sanqpaq Paqlawr-euq pyeufjir-awr nae, nar mirkhanqzaq yadaef mae laq? Yadaef mae. Khoerlof maqjanr lawnmr-aq, maqya daef-a, maqdaef ir nya. Haeq heu-aq, Yorsaev-euq zaqsiq tsawrganr nuima taq-eu jeq. Teumirnae aqdui aqjeq janr-eu maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, ngar aqjeq janr khawf aer sher. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni mrma. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่งและดีกับผู้คน Teumirnae aqdui khawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yamr-a de. Uqshoe gui-eu gar ardanqbae deuvma 47 deuvzaq 14 aer-eu, khoerngae Yorsaev Irjirtuv-euq mirtsaq hawr-eu Kaqnaq mirtsaq-anr jav-eu pyur dawqtawvluf caer-eu arpoeq yur uiq-awr paqlawr-euq nymr-euq lafkhoer jeqhmq taq-euq mae laer yagui-euq ma arlawq. Teumirnae sanqpaq paqlawr-euq aqjeq jeq pyeufjir-aq laer, aqyawfmaf pyur kharjav-eu, jeqzaq kharjawr-eu, mirtsaq kharjav-eu, hawr-eu aqyawfmaf daefzir khawf zaqkhav pyeuf-awr, maqsiq nawr guiqlanq saflar paw yadaef ni Sanqpaq Yeqsur maqanq naeq jir-euq aqjeq jav law maqsiq. Maqlawr naeq jir-euq, maqav naeq jir-euq, maqbif naeq jir-euq, bifnaeq jir-awq. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae daefnya ni arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, nawmaf gar mr ngae, tsawrhaq-euq gharduq mr le laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq mrma nuima keuv-awr mr-awq. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, nawmaf gar mr ngae, tsawrhaq-euq gharduq mr le laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq nuima keuv-awr mr-awq. De tsawrhaq-anr mr daeq ma laer maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq-eu ma laer nuima taq-awr nae, khoerngae tiqjawr Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 21, 21 laer nyiq mr nga de. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, yawmuiq ngar, muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaq zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer uvlar-awq. Haeq teudawq-aq, narhaq muiqdui dui-eu dawq de. Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf gar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf gar. De khoerjeq heudawq pawvpawv-aer maqngeur law hawrkhawf, heudawq-anr durni sanqpaq paqlawr Yorsaev-anr ngaeqnaeq taef-a laer aqdui noeqmawr nya ma arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 aer-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joeqsmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a arlawq. Khoerjeq Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf-euq kharjav-eu jeq lawr, pyur jeqzaq mirtsaq daefzir yarlawr naeq-eu khawf nuima maqcawv-a de. Ngamaf-anr bidaef naeqlaf-eu noeqmuiq ma, guiqlanq huiqma laer aqyawfmaf aer-eu lof-aer, aqdui kharjav-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr ya anaeq-eu teu-aq, nuima cawv-eu jeq maqngeur-a. Aqdui laqkhaq caer-eu jeq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Mirnae aqyawf-anr noeqmuiq-awq, aqyawf-anr noeqmuiq-awr nae aqyawf-anr jaceuq-awq arlawq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqkawv lof tiq nyiq smr, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่งและดีกับผู้คน Nymrpov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq gar mrnya ni, hawr-eu Kalizaq armur muiqni, tsawrhaq baqmaf-anr muiqni, aqcawq-anr muiqni, zanrtaq khoftaq yataq dov-a de. Aqcawq-anr yawqgar yawq yadur ler jir-eu laer maqya ghae-a. Aerlaw hawrkhawf ni, aqdui-anr geurni, aqdui-anr tsaqni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar paq-aer, aqdui-euq tsawrhaq-anr muiqni gharduq zanrtaq khoftaq yataq dov-a. Haeqgar Yorsaev aqyawf zanrtaq khoftaq taqdov gar yagui mawr mae, irnov ir-anr ma arlawq. Hae, Sanqpaq Yeqsur nae zanrtaq khoftaq taqdov-euq de. Irsaqleqlav tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq aqyawfmaf zanrdawq khofdawq tserdawq jav. Nar zanrdawq khofdawq tserdawq khoer yawmyaq nga laer dur-aq, aqyawfmaf 613 dawq lavpyeuf-a. Aqyawf dawq tiqdawq-anr nae ghawqmya dawq lavpyeuf-awr nae lawr, zanrdawq khofdawq tserdawq khoer lafpyaq lafmyav myav-awr nae 613 dawq lavpyeuf-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, 613 dawq khoer, zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer, nyiq dawq taef-aer lavpyeuf-a. Arlawq, gar Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 39-anr mawrlar mae. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae zanrtaq khoftaq taqdov-eu nyiq jeq, tif, Miqyaer-anr muiqni, nyiq, aqcawq-anr muiqni. Miqyaer-anr muiqni-aq, Miqyaer-anr gaq-awq. Aqcawq-anr muiqni-aq, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur paraer-eu arlawq, Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 34-anr aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Haeq heu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu zanrdawq khofdawq teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar-awr, aqcawq-anr khawf muiqni gharduq, Yorsaev sanqpaq paqlanr-anr muiqni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni aqyawf zanrtaq khoftaq taqdov-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq yawshaef aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mr nar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Aqdui yawshaef bya-eu, aqdui yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, aqcawq-anr muiq-awr Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae laer. Teumirnae, haeq nawr aqjeq mr-eu khawf, aqjeq maqmr-eu khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq? Aqcawq-anr muiq-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf mae laq laer yashar noeq-aq. Teumirnae, de, zanrtaq khoftaq taqdov-eu, yawqha-euq nymrjir nymrkhanq-eu lafkhoer, yawqha armaf armur, yawqha yamr-eu pyawq, arlawq, ทีมงาน aqgeu jeq khawf zanrtaq khoftaq yataq dov-a. Zanrtaq khoftaq khoer-aq, nyiq jeq nae yatser ma. Tif, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga laq? Nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu nga laq? Tif, Miqyaer-anr muiq nga laq? Nyiq, aqcawq-anr muiq-eu nga laq laer. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบทให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และคนทั้งปวง arlawq, คนทั่วไป arlawq. Ardanqbae deuvma 47 deuvzaq 23-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yorsaev mirkhanqzaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Iqnan nawmaf hawr-eu nawmaf-euq mirtsaq ngaq nae paqlawr-euq gharduq zeur tsaev jir-euq ma. Haeq, ngar nawmaf-anr siqyoeq bifnaeq ma. Nawmaf mirtsaq-anr saeq-ir-awq. Khoernar, nawmaf yaeqluiv ngae, ngaq bymr-anr nae tiqbymr-aq, paqlawr-anr yabif khof lar-eu mae. Ngaq bymr-anr nae oeq bymr-aq, nawmaf-euq bipyeuf-awq. Heudeuq-aq, daeyar-anr saeq-eu siqyoeq, nawmaf-euq dzaqdzaq dawrdawr, nawmaf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-euq dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu, nawmaf-euq zaqdeuq-euq dzaqdzaq dawrdawr bipyeuf-awq. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Nawr ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Ngamaf nawq-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq biza lawr. Ngamaf paqlawr-euq zaqkhav geuf ma. Ngaq bymr-anr nae tiqbymr paqlawr-euq pyeufni, Yorsaev nae Irjirtuv mirtsaq doeni zmq-eu zanrtaq khoftaq taqdov-awr, iqnan keuvni zmqluf-eu mae. Aerkhawf, pirma-euq mirtsaq deuq-aq, paqlawr-euq maqpyeuf-a. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirtsaq-anr jav-eu Goqsheq mirtsaq-anr jawr-awr, yawqha-euq bipyeuf lar-awr, bawle zale-awr, myaqlar baerlar luf-eu mae. Arlawq, haeq Yorsaev paqlawr-eu gharduq aqjeq jeq zeur tsaev-aq laer, pyur, yurjir, jeqzaq, yurjir, mirtsaq hawr-eu tsawrhaq khawf zaqkhav geuf jir-euq nar, aqyawfmaf-anr khaeq-eu maqngeur. Aqyawfmaf bibuq-ir ni bidaef-ir ni haeq gar aer nga lawr. Aqyawfmaf jeq laer aer-a laer, Aqyawfmaf aer-eu, Nawr ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Ngamaf nawq-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq biza lawr. Ngamaf paqlawr-euq zaqkhav geuf ma laer, arlawq, khoerjeq Yorsaev-anr jaceuq-euq sanqpaq paqlawr-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Nar zanr aqjeq taqdov nga aernar, haeq heu ngaq bymr-anr nae tiqbymr nar 20% nga. Teumirnae 10 bymr-anr nae nyiq bymr nga, arlawq. Nar Yorsaev nae taqdov-eu heu armyav yarkhof jav yaf nga aernar, tiqdzerdzaq-anr aernar, haeq, Morseq nae bof-eu beu, Morseq daefle ngae-aq, oeq yarkhof dzaeq-ir nga. Oeq yarkhof dzaeq-ir ngae keuvni, iqnan keuvni laer Morseq aertaq-euq mae. Nar Morseq-eu zir taef-aer maqngeur, iqnan keuvni khawf de. Teungae yamq-anr teunav nav-aer taf-awr nae ghawqshaq maqgaq la laq aernar, haeq heu-aq ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae de. Aqjeq mirnae aernar, maqsiq nawmaf mrpav pav-eu, cu pav pav-eu, ka pav pav-eu laer gaq haw ma laq? Aqjeq nga aernar teu-aq, nyiq bymr nae tiqbymr nga. De, 50%. Mirtsaq khoertav iqnan paqsiq-ir ovluf-eu teu-aq, 10 bymr-anr nae 50 bymr dawqpae ovluf nga jer. Nar teumirnae tiqdzerdzaq aernar, ghawqmya ghaq aer-eu Yorsaev-aq ghawqshaq gaq-eu nga laer aer-eu mae, arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf jeq aqjeq laer oeq jeq tiqjeq, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-euq mae. พระบทให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป arlawq. Ngaq bymr-anr nae tiqbymr paqlawr-eu pyeufni, Yorsaev nae Irjirtuv mirtsaq doeni zmq-eu zanrtaq khoftaq taqdov-awr, iqnan keuvni zmqluf-eu mae, arlawq. Morseq nae bof-eu, arlawq, Morseq bof ngae-a, oeq yarkhof dzeur-ir ngaq khoerjeq Yorsaev zir-anr nae aernar aer ma. Haeq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr zanrtaq khoftaq bifnaeq laf-eu aqjeq-a, yamr-eu jeq aqjeq-a. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-aer nae 20 keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-eu dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma, arlawq. Teumirnae aqduimaf yamr-eu jeq jav nga, arlawq. Aqnar, khoerjeq tserbymr tiqbymr damq-eu heu khawfni, arlawq, Miqyaer haeq heu zanrtaq khoftaq heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Miqyaer-anr muiq-eu taef-aer maqngeur, aqdui-anr khawf muiq mae de. Bif-awr damq tsawrhaq-anr khawf muiq mae. Aqjox muiqlar aernar, Miqyaer-anr gaq ma laer Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu jeq pyeuf. Miqyaer aqyawf myavpyawq ciqpyawr lef-eu jeq pyeuf. Yaqkhaer yaq-eu garnae buq-ir jeq pyeuf. Yarkhaq dar-eu garnae buq-ir jeq pyeuf. Miqyaer-euq gar mrmuiq dav nya-awr mrhuiq ghaenya. Mq-euq larghov daeqpan-awr nae guiqlanq shaev ka lef ma laer sarjax dzaqtaq. Kharmr kharshar jeq tsawqtoeq maqbi ir, armawr maqbi teuf cawv lar. Tsawqdav-aer bi le-awr nae mr-eu jeq bawle zale. Bif-awr damq-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer tsawrmyanr za-awr, aqyawf-euq jawrduq-aq jawrmuiq duidui-eu jawrduq pyeuflar mae laer. Haeq teumirnae, Miqyaer-anr bif-awr damq-aer aer-eu heu-aq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq nga. Mr ngae tiqjawr aqjeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar-awr nae bif-awr damq-eu tsawrhaq-anr khawf muiq-eu mae, arlawq. Teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบทให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป Nymr pov-aq dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr saqsaq jeq-ir ma, arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 90 aer-eu, Nawr sarjax zif-eu jeq tiqzir sair tiqzir zif-awr, nawq nae ciqtsaq taq-euq mirtsaq tanqkhawr maqpov maqpar larni jav-eu mae. Arlawq, Miqyaer nae aertaq-euq nar yazif-eu mae laer, Siqzaq ganr yo-eu sanqbof lafkhoer deuvma 3 deuvzaq 22-anr nae 23 keuvni aer-eu, Ya've Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maqtsaev-ir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq shirler-eu maqbaw-a. Yawshuif shuif-aer yawqshawq navluf bi keuvle-awr, nawr-aq sarjax zif duidui-eu mae. Khawqtawr de heu khoerjeq Siqzaq ganr yo sanqbof maqngeur nga, khoerjeq Tsawrngoer sanqbof nga de. Tsawrngoer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 22 arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 35 aer-eu, Aqsurghaq aqdui-anr Kali-euq gaq-eu jeq-anr nae lavghawq lar nya-eu la? Yadaq duidui-eu jeq, shaq-awr zanq-eu jeq, khaeq-awr khav-eu jeq, maef-awr shuf-eu jeq, nermyawvni yashaq-eu jeq, guv-awr gav-eu jeq, hawr-eu miqzaq micaer heudeuq-a lor ma. Tiqjeq-iq maq lavghawq lar nya. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-anr, Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ Aqjeq garkawv nga aernar, Yaqkov nae Yorsaev-anr sarjax bidzaq, aqyawf-euq mawrdo Irjirtuv mirkhanq-anr maqngeur-eu Kaqnaq mirtsaq-anr duqpanq ler naeqlaf laer arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 47 28 nae gui-a ma. Yaqkov-aq, Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer 17 khof daef-awr, aqyawf arkhof 147 khof daef byan-euq mae. Irsaqleqlav zirjir-eu dawqpae paelar ngae, aqyawf-euq zaqyo Yorsaev-anr kur-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymq-mr ngar nawq-euq maeqngeur nar, nawq-euq aqlaf ngaq-euq shaqpyaq-euq uqmov cawqtaq-awr, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer janrnaeq laf-awq. Ngaq-anr Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer taqbaf panq naeqlaf. Ngar ngaq-euq aqpoeq aqbawr naeq-aer yufmawf mir-a. Nawr ngaq-anr Irjirtuv-anr nae bafdov ghae lef-awr, aqyawfnyaf-euq lmqbymr-anr bafpanq naeqlaf-awq. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Nawqnae kharaer-eu lof-aer ngar janrnaeq ma. Khoernar, Yaqkov aer-eu, Ngaq-anr kamq-awq. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-anr kamq-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav yufzar-euq uqghmq paw uqduq tanq-euq mae. Arlawq, Yaqkov yawf-aer ya aer nar, haeq uqshoe aer-eu lof-aer, Irjirtuv mirkhanq-anr 130 khof byan ngae jawrle-awr nae, 17 khof jawr nae, 147 khof khawf ngae shir-euq mae arlawq. Heu-aq maqshir minav aernaeq nga, ngar shir nar, Irjirtuv-anr maqngeur Kaqnaq mirtsaq-anr duqpanq ler naeqlaf de laer, arlawq, Yorsaev khawf eu laer aernaeq-euq mae arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq jeq-a laer, zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ arlawq. De, khoerngae Yorsaev aer-eu, Nawqnae kharaer-euq lof-aer ngar janrnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-eu nar, Aqda Miqyaer nae kharaer taq-euq lof-aer ngar mrbyan ma laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur mrbyan naeqlaf mae de. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 13 zawr muiq-eu tiqdeuv mae laer taq. Aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Ngar sarjax maqzif khawf, Miqyaer-aq sarjax zif-eu mae. Yeqsur-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a, maqleur-a, maqkhanqdzeur-a, maqmr byanni-a, maqghae-a. Dawqma sarjax laer aer-eu nyiq paf jav. Yawoer nar yaerbof yawoer de. Nyiq paf luf tiq ghaq garkawv taef-a, Yeqsur garkawv. Yeqsur daefle mae laer aertaq-euq lof-aer, yawoer pav byanlar taq-euq mae. Aqmeq. Nar nyiq pav tiqpav yaerbof yawshuif, dawqma sarjax yawshuif teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae laer aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar-awr yabyan lar mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae-aq, yawrzaq lof-aer daefle-awr nae nyiq pov tiqpov zafkale ngae-aq, arlaq jaqshir lof-aer sanqpaq lof-aer zafkale-eu teu aqdir yapyeuf lar-eu mae. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma. Teumirnae, Yorsaev maef-awr shuf-eu aryamq-anr dzoeq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq jeq-a laer, Zaqyo-aq, sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ Teumirnae iqnan aqduimaf Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawr. บทเรียนห้าประการ จากเรื่องราวของโยเซฟบริหารในยามที่มีการกันดารอาหาร arlawr. Ardanqbae deuvma 47-anr nae dzawgeuf yawbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, Zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, daqyan lof-aer nymr-anr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, Zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่ง และดีกับผู้คน Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบุตรให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ Aqmeq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya. Or, ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, mrshawq ngamaf tiqkawv lof-aer nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq garkawv-anr nae tiqkawv lof-aer ja sawr dzawgeuf-eu ma. Yawqjeq navluf yawqdawq navluf-aer maqnoeq taq jir nya-eu law hawrkhawf, aqgeu ghaq, aqgeu dawq aqgeu jeq mawfla laer nawr siqnya-eu mirnae, aqyawf ghaq-anr aqyawf tsaqni yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, Yorsaev lof-aer ngaq ha khawf shaq-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya ni, yawqha-euq daefzir, yawqha-euq nymrkhanq nymrjir, yawqha-euq armaf armur, yawqha yamr-eu jeq-anr dzoeqdzaq mrnya ni, yawluiv luiv-aer ya aernar, ngaq ha dzoeqdzaq mr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, hawr-eu yawqha khawf Miqyaer nawq-euq maeqshi mrpoeq lafsawq zani, sarjax zif-awr nawq-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr nae mrnya ni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeq-awr, nawq-euq guiqlanq bifnaeq-awr nae, yawqha yamr-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer mrnya-awr, yawqha yadzoeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzoeqdzaq mrnya ni, nawq-euq guiqlanq yawdzanr, nawq-euq baoq, nawq-euq guiqlanq bikeuv lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.